Eleitores rihun 15 la partisipa iha eleisaun líder komunitária ba suku 10. Diretór Jerál Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál, Elviro Fernandes Moniz, hateten daudaun ne'e STAE rekolla ona dadus husi baze kona-ba eleisaun lideransa komunitária ba suku 10 ne'ebé harii iha tinan 2017, ne'ebé hala'o iha loron 27 fulan ne'e. Tuir dadus ne'ebé STAE rekolla ona husi baze, rezultadu husi eleisaun ne'e, suku lima hetan ona xefe suku eleitu no lima seluk sei avansa ba segunda volta. Diretór Jerál STAE hato'o kestaun ne'e liuhusi entrevista ho jornalista GMN iha nia knaar fatin Caicoli, Dili, segunda ne'e. Kona-ba rezultadu, ita hotu akompaña ona katak xefe aldeia sira eleitu kedas, balu tenke avansa ba segunda ronda, iha mezmu tempu hanesan, mas depois eleitu kedas iha loron 27. Agora, ne'e mós hanesan mós ba delegadu, delegada. Agora, xefe do suku, ita hotu akompaña katak iha xefe do suku, pozisaun ba xefe suku, lima maka eleitu kedas iha primeira ronda, no lima avansa ba segunda ronda. Lima ne'ebé avansa ba segunda ronda maka husi munisípiu Dili nian tolu, ne'e ka, Manleuana, Madohi ho Bebonuk. Agora, rua seluk fali iha Aileu, suku Lekitura, no munisípiu Viqueque. Munisípiu Viqueque. Portantu, lima avansa ba segunda ronda, lima seluk eleitu iha primeira ronda kedas. Ne'e maka suku Bokolelo iha Aileu, suku Sikone Diloli iha Mbariki, Manatutu, suku Laikore iha Laclo, no mós Dili nia ida, Dili nia rua, Ailok, iha Cristo Rei, i Mantelalaun iha Metinaro. Diretór Jerál STAE akresenta katak, husi totál eleitór husi suku 10 ne'ebé foin hala'o eleisaun ho totál sentru votasaun 52 ne'e, eleitór pursentu 50 mak la partisipa. Eleitór ne'ebé rejistadu para atu vota iha eleisaun 27 liubá ne'e iha 33.176 eleitores. Eleitór ne'ebé mai vota husi suku 10 hotu, 17.598 eleitores. Portantu, ema la mai vota por volta 15.577. Ka ekivalénsia ho ema ne'ebé mai vota ne'e 53% de'it. I númeru ne'e boot liu kuaze akontese iha Dili. Munisípiu seluk-seluk balu, por ezemplu, iha Aileu ninian 89% mai vota iha suku rua ne'e. Depois iha Manatutu, 60%, iha Osu ka iha Viqueque ninian 67, Dili 51% mak mai vota. Relasiona ho númeru eleitór ne'ebé hakarak la ezerse sira-nia direitu ba votu, Diretór STAE Munisípiu Dili garante sei hadi'a sistema iha segunda volta, no fiar katak sei iha partisipasaun másimu husi eleitór sira, tanba iha segunda volta ne'e sei hala'o de'it eleisaun ba xefe suku sira. Ba iha segunda volta ne'e maka ita sei prepara fatin no kondisaun ne'ebé di'ak para atu nune'e enkoraja fila fali ita-nia eleitór sira bele partisipa másimu iha segunda volta ida-ne'e. Tanba ha'u dehan hanesan ne'e tanba iha segunda volta ne'e ita eleisaun de'it ba iha xefe suku. Iha kandidatu rua ne'ebé mak reprezenta husi suku tolu ne'e, ninia ema sira maka tama ba iha segunda volta ne'e maka orsida ita sei apoiu tékniku sira, fasil liu ba ita-nia apoiu tékniku sira para atu bele alista ita-nia eleitór sira ne'ebé mak mai ezerse sira-nia direitu iha sira-nia suku. Suku 10 ne'ebé foin hala'o eleisaun iha loron 27 fulan ne'e, bazeia ba rezultadu Dekretu-Lei númeru 9/2016, ne'ebé publika iha loron 8 fulan Jullu, kona-ba harii suku foun, nune'e mandatu lideransa ba suku 10 ne'e foin hotu iha fulan Abríl tinan ne'e, no eleisaun akontese iha loron 27 fulan ne'e. Tuir informasaun, suku lima ne'ebé avansa ba segunda volta sei hala'o eleisaun iha loron 13 fulan Maiu tinan ne'e. Damião Gonçalves, Domingos Bere, GMN.